Nak marah, teliti dulu. Ada orang tua mengatakan, sebelum kita nak memandangkan orang, pandangkan dulu. Renungkan dulu. Tengok dulu. Sebelum kita mendengar kata orang, kita dengar dulu. Teliti dulu. Jangan sekaligus kita pakai. Timbang menimbang. Ukuran, sukatan, timbangan itu harus kita jalani. Bukan kita nak mengukur beras kilo 2 kilo. Jadi ukuran, sukatan, batasan, timbangan itu ada pada diri kita. Boleh atau tak boleh. Salah bawa hukum dia berdosa. Sebelum kita membuat sesuatu, memutuskan sesuatu, kita fikir yang matang. Kita fikir yang halus. Dengar dengan pendengar, tengok dengan penengok. Mana percaya dengan pemimpin kita, awal tu sama, kita tidak pandang suku bangsa. Cuma yang kita jelasnya, yang kita salah perbuatannya. Menghakimkan sendiri. Memutuskan sendiri. Tidak kita pertimbangkan. Tidak seadil-adilnya, sebagus-bagusnya. Belum boleh dia buat. Teliti dulu. Salah atau tidak, betul atau tidak betul. Ini yang sulit nak kita menjalani. Apalagi zaman sekarang ini. Kebanyakan sama juga zaman sekarang, zaman kemajuan ni. Cuma perbezaan cara aja. Presiden kita sudah berapa? Sudah 7. Yang kita harus kita banggakan, kita hormati, kita sanjungi. Pemimpin kita itu yang adil, yang bijaksana. Itu boleh kita menaikkan martabat kita, keturunan ini. Tapi kalau bahawasanya tidak adil, tidak bijak, tidak megah di mata dunia. Panglima jahat tu ada juga, panglima baik ada juga, panglima penipu tu ada juga. Di atas dunia ini kita taat setia pemimpinan zaman sekarang ini ialah presiden. Tapi kita tengok pemimpin di macam mana. Yang adil, yang bagus, yang bijak, itu kita sanjungi. Kita angkatkan jari 10, kita hormati. Nah, dinamakan pemimpin ini banyak cara. Ada juga pemimpin itu untuk menyakiti, untuk mengkhianati, untuk senang diri sendiri. Kita ni dibiar mati, nak kita sanjung, nak kita puji, nak kita angkatkan jari 10. Kalau saya tidak. Saya patuh pada pemimpinan itu adil. Saya patuh kepada Allah SWT. Allah SWT itu adil. Bahwasanya mereka yang mempertahankan itu, Bapak alhamdulillah, Bapak cukup senang hati. Zaman sekarang zaman teknologi, zaman pemerintah kita bukan pemerintah kerajaan. Dulu kan ada Bapak terangkan bahwasanya apa segi suku bangsa ini sama. Kita pangkal daripada datuk kita yang terutama itu Tok Adam. Pemimpin kita yang terutama, baik agama, baik adat, Nabi besar kita Muhammad SAW. Zaman sekarang ini oleh kena zaman lah canggih, dunia dah tua, masing-masing semua lupa. Baik Melayu ke, baik suku apa ke, semua lupa. Tidak memegangkan adat. Yang memegangkan adat ni cara sehari-hari ini lah. Jangan kita merendahkan adat istiadat orang lain. Adat kita sendiri pun kita tidak terpegang. Kata orang ini nak ngomongkan adat orang lain. Macam mana kita bisa terpegang? Adat, dinamakan adat ini sopan santun, tata tertib. Itu dinamakan adat.
ada budi pekerti, ada hormat menghormati, ada menghargai. Tapi itu yang kita jalani, yang kita lakoni banyak dinamakan adat nih. Ini aja kita yang tidak terpegang, pakai apa ke, tapi perbuatan maknanya semua tak tahu. Kenapa? Kalau tahu itu dia tahu, kisah adat, apa itu segi adat itu dia tahu. Tak ada kalau dinamakan adat itu dinamakan salah, betul aja. Apalagi Melayu. Jadi kita ini tidak boleh merendahi satu sama lain. Baik suku apa aja ke, dia punya adat, dia punya peraturan. Sama juga agama apa aja, dia punya peraturan, dia punya cara. Kita jagalah cara kita sendiri. Jangan kita menyakiti satu sama lain. Hukum adat bersendirikan agama. Hukum ni apa? Dosa. Menyinggungkan hati seseorang itu sudah dapat dosa. Bukan nak merampok, nak membunuh, nak berzinah aja dinamakan dosa. Jadi bahawasanya sebab adat ini bersendirikan agama. Dia ada tradisi sendiri. Cuma kebanyakan suku Melayu sendiri yang mengusak, suku Padang sendiri yang mengusak, suku Jawa sendiri yang mengusak, suku Batak sendiri yang mengusak. Tapi kalau ngikut daripada aliran datuk nenek dia, tidak seperti apa yang dijalani zaman sekarang. Kenapa? Yang kata saya ceritakan tadi itu, di satu pangkal, satu datuk. Apakah orang kita Jawa, orang kita Batak, orang kita Padang, bahawa sini bukan daripada usul asal daripada Tok Adam? Tok Adam juga. Jadi kalau saya cerita ni, siapa kata orang ini nak marah, teliti dulu. Jadi ada orang tua mengatakan di zaman dahulu, sebelum kita nak memandangkan orang, pandangkan dulu, renungkan dulu, tengok dulu. Sebelum kita bahawasanya mendengar kata orang, kita dengar dulu, teliti dulu. Jangan sekaligus kita pakai. Inilah bahawasanya di dalam cara Melayu, timbang menimbang. Kita jalani hidup ini, ukuran, sukatan, timbangan itu harus kita jalani. Bukan kita nak mengukur beras kilo 2 kilo. Bukan kita nak nimbang atau ini tanah kita, apa harta kita. Bukan itu yang kita pertimbangkan. Jadi ukuran, sukatan, batasan, timbangan itu ada pada diri kita. Sebelum kita nak menggunakan sesuatu, kita pertimbanglah. Boleh kita perbuat, boleh atau tak boleh. Ukurlah dengan kebolehan kita, pendapat kita tadi, baru kita memutus. Jangan kata orang sekaligus kita putus. Sebab ada semua sudah diadakan oleh Allah SWT kepada kita. Jangan kita salah bawa. Asal salah bawa, hukum dia berdosa. Jadi adat ini bersendirikan agama itulah. Nak berbuat sesuatu, nak ngomong sesuatu, kita fikir dulu habis-habis. Jadi kalau dalam pengalaman Bapak, kita ini banyak membuat kesalahan di mata Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Kena kita ngejar dunia. Kita imbanglah dunia dan akhirat. Jangan kita ngejar akhirat, dunia tak kita kejar, hukum disalah. Jangan kita ngejar dunia, tak ngejar akhirat, hukum disalah. Inilah kata Bapak tadi, ada pertimbangan kita. Sebelum kita membuat sesuatu, memutuskan sesuatu, kita fikir yang matang, kita fikir yang halus.
Dengar dengan pendengar, tengok dengan penengok. Kalau cerita orang tua dulu. Tapi zaman sekarang ini mana ada. Masuk di akal putus. Okey, jadi. Ini yang tidak boleh. Mana patah kata orang itu percayakan diri sendiri. Mana percaya dengan Allah SWT. Mana percaya dengan pemimpin kita. Awal tu sama, kita tidak pandang suku bangsa. Cuma yang kita jelasnya, yang kita salah perbuatannya. Menghakimkan sendiri. Memutuskan sendiri. Tidak kita pertimbangkan. Tidak seadil-adilnya, sebagus-bagusnya. Sama juga yang zahir ini. Kita tengok mati kita molek, langsung buat. Belum boleh dia buat, teliti dulu. Salah atau tidak, betul atau tidak betul. Ini yang sulit nak kita menjalani. Apalagi zaman sekarang ini. Orang semua kata orang sibuk ngejar dunia. Kalau manusia ni gila pangkat, gila darjat, gila nama. Gila sejarah, gila keturunan. Aku keturunan ini, aku keturunan ini. Tapi daripada datuk nenek tu jauh sekali. Mana kita nak ngaku dia keturunan dia. Kebanyakan lah saya lihat. Aku inilah keturunan kata orang dari sultan ini. Aku keturunan dari raja-raja ini, raja ini. Tapi tengok keturunannya tadi. Raja betul-betul raja. Betul-betul sultan. Kebanyakan sama juga zaman sekarang, zaman kemajuan ni. Cuma perbezaan cara aja. Presiden kita sudah berapa? Sudah 7. Semua anak cucu presiden. Tapi yang kita harus kita banggakan, kita hormati, kita sanjungi. Pemimpin kita itu yang adil, yang bijaksana. Itu boleh kita menaikkan martabat kita. Keturunan ini. Tapi kalau bahawasanya tidak adil, tidak bijak, memang keturunan itu juga. Tapi tidak megah di mata dunia. Ya kan? Sama juga kata orang ni. Zaman lagi dulu, zaman dengan keturunan sultan, keturunan panglima. Bukan panglima itu satu orang, banyak orang. Kalau zaman bahawasanya zaman Nabi-Nabi dulu tak banyak. Bawah daripada anak cucu Nabi sekarang ni banyak dia nama panglima. Panglima jahat tu ada juga. Panglima baik ada juga. Panglima penipu tu ada juga. Kenapa? Kerana dia tidak taat setia kepada Allah, kepada pemimpin. Apa saja kalau dari dulu tu kita hidup ini tetap kita pegang dua. Asal pegang satu salah. Dinamakan pegang dua. Di dalam pemimpinan kita taat setia kepada pemimpin Allah, undang-undangan Allah. Di atas dunia ini kita taat setia pemimpinan zaman sekarang ini ialah presiden. Tapi kita tengok pemimpin di macam mana. Yang adil, yang bagus, yang bijak, itu kita sanjungi. Kita angkatkan jari 10. Kita hormati. Yang dinamakan pemimpin ini banyak cara. Ada juga pemimpin itu untuk menyakiti, untuk mengkhianati, untuk senang diri sendiri. Kita ni dibiar mati, nak kita sanjung, nak kita puji. Nak kita angkatkan jari 10. Kalau saya tidak. Saya patuh pada pemimpinan itu adil. Saya patuh kepada Allah SWT. Allah SWT itu adil. Jadi jangan kita anggap berat sebelah. Sekarang ini saya dah tengoklah di dalam YouTube, di dalam apa. Semua gila pangkat, gila darjat, gila keturunan. Tapi yang di jalan ni tak ada.
Gila duit. Gila duit. Mentingkan diri sendiri semua. Bukan mentingkan saudara mara yang ramai. Mengakulah aku keturunan ini, keturunan ini. Apa yang diperbuat? Apa kata orang terdapat kepada saudara mara? Apa yang dapat dibijak di dalam kepala otak dia untuk kata orang ni memajukan masyarakat dia, saudara mara dia, membaguskan masyarakat dia, saudara mara dia. Tak ada, cuma gila pangkat, gila nama. Apa yang dia buat tak nampak? Apa dia buat tak nampak. Ini yang kita sanjungkan, yang kita sokongi. Kerat tangan ni tetap tu darah merah, kita pun darah merah juga. Kalau dia tu sudah kita leles tangan di lah darah putih, kita angkatlah 10 jari. Itu bahawasanya lebih daripada yang lain, itu mungkin dikasihi oleh Allah. Ada dibedakan oleh Allah SWT manusia. Yang bagus, tak bagus, darjat tinggi ataupun rendah. Tapi kalau zaman sekarang ini itulah, terutama kunci dunia sekarang, duit yang diperlu. Kerja tak ada lain, kerja ngarang-ngarang. Jadi penipu. Nah, untuk nipu. Itu kerja ngarang tu sama juga untuk nipu. Lari di dalam agama kan berdosa. Haram. Jadi bahawasanya yang diadakan oleh datuk nenek kita tadi, seperti itu Adam, Rasulullah, dia mendidikkan dengan yang bagus untuk mengikut ajaran Allah, untuk berjumpa dengan Allah. Kita bahawasanya itulah kena Rasulullah SAW itu orang kata ternama, nak ngikut jejak Rasulullah, nak ngikut kata ni orang pangkal tadi, tu Adam kita. Tapi macam mana kelakuan dia, fi'li dia, perbuatan dia dengan kita ni, seperti zaman sekarang ini, mengakulah aku ni keturunan sultan, keturunan Laksmana, keturunan Hang Tuah, keturunan Hang Jebat. Betul Tapi tengok kauli fi'li dia, kelakuan dia. Ada kata orang ni, seperti yang kita lihat di dalam sejarah, semua gila pangkat, gila darjat. Tak ada untuk memakmurkan saudara mara, malahkan saudara mara jadi bosuh. Saudara mara jadi bertengkar. Saudara mara tidak jadi akur. Itu yang nak kita ikut. Itu kita ambil keturunan. Tak ada membela satu sama lain. Mentingkan diri sendiri. Asal kocek dia berisi, dia terdiam. Nak kata-kata lah. Nak pindah-pindah lah. Kita ambil tahu. Ini orang kata dia keturunan yang baik, keturunan yang bagus. Kalau bagi saya belum lagi. Nak kata keturunan ini hebat. Mana yang ada bahawasanya hebat, bahawasanya masalah kata orang ni sekarang ini ada di tempat kita, masa rempang. Keluarlah ilmu batin dia. Nampaklah di mata umum terjadi sesuatu. Ini aku keturunan ini, sang kau merasa kau tak bergerak kau di situ, kaku kau di situ, kaku. Ini yang kita pakai. Kalau hanya cakap aja tak ada guna. Berarti orang zaman dulu itu apa yang dikata tetap dikota. Jarang kata orang ini berbelit zaman sekarang ni kan. Itu baru kita yakin. Jadi bahawa saudara mara semua takut, segan. Tapi kalau tak ada bukti, apa yang kita takut, apa kita segan? Kalau aku lihat di CD darah merah juga, aku darah merah juga, sesama makan nasi juga. Ya kan? Jadi mohon maaf saya ngomong, saya cerita. Tapi kenyataan zaman sekarang ini, cakap aja yang besar. Cakap besar? Sabut saya, maaf lah, saya orang penakut. Apa ada di kampung ni maaf pula ngata.
Pangkat untuk di dalam kampung ini nyapu jalan pun saya tak ada. Kena saya tak ada kebolehan, kena saya penakut. Saya ngaku saya ini penakut. Tapi bawah sini kalau tengok zaman sekarang ini tak sesuai dengan cakap dia, dengan cerita dia, dengan omongan dia. Orang kalau ada keturunan orang tua di dulu, orang berpangkat, orang sakti, orang yang berkuasa, sampai kena anak ni tetap ada. Dan usah yang lain daripada cara kelakuan Pekli dia je, perbuatan dia je. Sudah ada dia di turunnya dia, sudah ada di jalannya dia. Cari mana-mana dia. Jadi kita tu tidak boleh patah kata orang ini mengabik dada. Ini jangan melebihi, jangan menyalahi, jangan suka ngarang-ngarangi. Kita cerita apa yang ada. Sebab dinamakan buat dosa ni cukup mudah, cukup senang. Jangan kita kata berdosa ni merampok, berzinah, mencuri, minum arak, makan tuak, makan anjing, makan babi. Bukan itu aja dinamakan berdosa. Tapi kita tidak menyadari. Itulah saya sering bercerita. Kebanyakan kita di atas dunia ni, baik umat Islam, baik agama apa, semua takut dengan neraka. Yang ditakuti neraka akhirat. Neraka dunia tu dia tidak takut. Pasal dia tak ada neraka dunia ni. Yang harus kita jaga ni neraka dunia. Kalau kita buat salah, tetap diazab oleh Allah. Bukan sekarang kita buat, sekarang kita kena. Tak. Manusia itu ramai. Satu dunia. Jadi inilah kita telitilah. Kalau dunia ni kita bagus, baik, sopan santun, budi pekerti, adil, makmur, sentosa, tak nyakit satu sama lain, aman, demikian roh kita mati gitu juga. Sebab dia ngikut keletah dunia dulu. Kalau kita di atas dunia ni penipu, naya, ngolok orang, nyakit orang, mencuri yang tak jelas. Mencuri yang tak jelas ni sama juga kerja nipu ni, mencuri tak jelas. Ini Mencuri tak jelas. Oh gitu lah, mencuri tak jelas tu yang menipu tu. Menipu itu kan mencuri tak jelas. Kalau kata ni, kalau mencuri bawa senjata nyata, sana kata dia kau punya, aku ambil. Itu mencuri yang nyata. Kalau mencuri tak jelas ni, kita nipu, naya orang, nyakit orang ni, sama itu dosa hukum dia. Hukum dia mencuri juga.